Къорд азы размӕ ацы музыканты кой, зӕгъӕн ис, ӕмӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ айхъуыст. Ӕдзух хъӕлдзӕг ӕмӕ мидбылхудаг адӕймаг алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссардта. Йӕ фӕндырдзагъд та зӕрдӕйыл ӕмбӕлыд. Уӕд сӕ къорды уӕнгтӕ тынг хъуыстгонд уыдысты. Фӕлӕ азтӕ рацыд ӕмӕ ныр мӕ абоны уазӕджы фылдӕр зонынц куыд диссаджы ӕрмдӕсны ӕмӕ ахуыргӕнӕг. Аразы фӕндыртӕ. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй йӕ бамбӕрстат, абон кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын, уый. О-о, абон мӕ уазӕг у Чочиты Батрадз. Ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыд мӕ уазӕг, йӕ къӕхты хъӕр ын хъусын. Батрадз, мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Алы бон ӕгас нӕм цу. Ӕз дӕм зӕрдиагӕй куы нхъӕлмӕ кӕсын. Хорз, уӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр уый хорзӕх? Ӕрбад дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ? Уӕдӕ, тынг ӕхсызгон мын у дӕ уынд. Куыд нӕм бахӕццӕ дӕ? Тынг дзӕбӕх. Ӕхсызгон мын у. Ӕфсӕрмӕй. Ӕфсӕрмӕй та цӕмӕн? Уый та цӕмӕн афтӕ? Уӕдӕ машинӕйы лӕг куы цӕуа, уӕд куыд вӕййы? Раззагӕй Батрадз рагӕй мӕ фӕндыди демӕ фембӕлын, ӕмӕ кӕд афтӕ комкоммӕ зонгӕ не стӕм, стӕй арӕх не мбӕлыдыстӕм, цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ рауад. Уӕддӕр мӕм ӕрдӕбон дӕр загътон, дӕ хъӕлдзӕгдзинад, дӕ арӕхстдзинад кӕддӕриддӕр зӕрдӕйыл ӕмбӕлыдысты, ӕмӕ мӕ фӕнды дӕу хуыздӕр базонын. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, ӕргом адӕймаг дӕ? Тынг. Цӕгӕй? Уӕд абон ӕргомӕй дзурдзынӕ. Ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджы фыццагдӕр иугӕр дӕ цардвӕндаг сбастай фӕндыримӕ ӕмӕ фӕндырдзагъдимӕ, уӕд куыд рауад афтӕ, ӕмӕ кӕддӕр ӕрыгон лӕппу Чочиты Батрадз сси фӕндырдзӕгъдӕг. Уый ныртӕккӕ лӕппутӕ фӕндырдзӕгъдджытӕ куыддӕр сарӕх сты, нӕ? Фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, иу 20, 25 азы размӕ афтӕ арӕх не мбӕлыдысты. Стӕм музыкант уыд фӕндырдзӕгъдӕг Ирыстоны. Чи уыди? Наниты Володя, естественно, Гӕздӕнты Булат, ахӕм зындгонд чи уыдысты. Ну, Сопоев Володя уый аккордеонӕй цагъта, фӕлӕ уӕддӕр фӕндыр фӕндыр Уыдысты, фӕлӕ ныр куыд арӕх сты, афтӕ нӕ уыдысты. Ды та сты. Ӕмӕ куыд рауад уый? Дӕхи фӕндыди ӕви царды уавӕртӕ афтӕ рауадысты? Нӕ йӕ бамбӕрстон. Мах раджы раздӕр Кӕсӕджы цардыстӕм, нӕ? Йом Кӕсӕджы кафгӕ кодтон, в смысле самодеятельность, сывӕллон куыд вӕййы, афтӕ. Дӕхи ахуыр кодтай? О. Ӕвӕццӕгӕн, Кабардинкӕмӕ куы бацыдтӕ, уӕд рауади. Кабардинкӕмӕ бацыдтӕн, Хуыцау хорз ӕмӕ фӕрынчын дӕн. Хуыцау хорз. Афон мын ныммӕлин искуы кафӕгӕй куы баззадаин. Уымӕн ӕмӕ кафӕг хъуамӕ уа рӕсугъд, хӕрзконд. Мӕнӕ Плиты Нодар хуызӕн. Нодар кафын нӕ хъӕуы, куклайы хуызӕн. Афтӕ ӕрывӕр мӕ уже адӕм загъд кӕнынц. Ӕз та цыдӕн мӕнӕн. Ӕмӕ чи зоны, куы кафыдаис, уӕд ды дӕр дӕ гуырыконд нӕ аивтаис. Уымӕй стырдӕр нӕ фӕуыдзынӕ. Дӕ къӕхтӕ ахӕм рӕсугъд нӕ уыдзысты. Нодар йӕ къахфындзтыл куы слӕудзӕни, все. Ӕз та хъуамӕ мӕ уӕрджытыл мӕхи сценӕйы куыд Мастаин. О, мӕ афонмӕ ныммардаин уже мӕ бирӕтӕ, бирӕтӕ. Стӕй уый дӕр уӕззау куыст у. Паддзахады нӕ уыди, абон дӕр нӕу. 20 азы бакус ӕмӕ дӕ пенси рвитынц. При всем том, дӕ легкитӕ нӕ бӕззынц, дӕ къӕхтӕ нӕ бӕззынц, дӕ зӕрдӕ уӕззау куыст, тынг уӕззау. Ӕмӕ, значит, ӕртӕ мӕйы больницӕйы, ӕхсӕз мӕйы еды, санаторий теттӕ цыдӕртӕ, в общем, хабар хорз нӕ уыди. Ӕмӕ разбас кӕнын горӕты. Мӕ фыд мын туман ратдзӕнис, райсомӕй мӕ куыстмӕ ацӕуы. Туман уыцы рӕстӕджы мӕнӕй лӕгдӕр чи уыди. Ӕмӕ лекка кодтон Нальчикы комты. Ӕмӕ фембӕлдтӕн, раздӕр мын балетмейстерӕй чи уыдис, гыццылӕй куы кафтдӕн, уый та уыцы рӕстӕгмӕ университеты ансамбль руководитель, да, кафджытӕ амыдта. Армайнаг лӕппу. Ӕмӕ цы кус, ницы. Мадам, сом, дам, университетмӕ бакуыста. Мӕ уый дӕр мӕ цӕгъдынмӕ нӕ. Просто это бынат дзы уыдис, это факультет общественных профессий советский рӕстӕджы ахӕм уыдис. В общем, самодеятельность университет чи кафыди там, этот, театр тетта чи кодта, уыдонӕн хицӕн дипломӕй рафыстой. Вот факультет общественных профессий. Уымӕн ӕмӕ, допустим, ӕрфада институт искуыдӕм хъӕумӕ ацыдтӕ ӕмӕ вот О, цӕмӕй дӕ бон архайын клубы дӕ бон уыцы дипломмӕ гӕсгӕ бакӕсын. Уый дӕр пайда у. Да, ӕмӕ Уыдис дзы уыцы ставкӕ, 18 азы мыл цыди. Кабинет мын сарӕзтой, в общем, цыдӕртӕ, цыдӕртӕ, куыддӕртӕ, нихай ницы куыстон афтӕмӕй. Уымӕн ӕмӕ студенттӕ сӕхӕдӕг алчидӕр ахуыр кодта. Студенттӕ сӕхӕдӕг КВН-тӕ кодтой, цыдӕр вечертӕ. Ӕз та цы галочкӕтӕ фыстон, ӕз сӕ бакуыстон, зӕгъгӕ. Провел такой-то вечер, и вот так все нормально. Кӕс-ма, царды бахаудтӕ, нӕ? О, ключница, мӕнӕ ключник куыд вӕййы, портье, гостиница. И афтӕ дӕгъӕлтӕ иу залӕй ӕхсӕз залы уыдис, ӕхсӕз факультеты. Фӕндыртӕ та мӕм уыдысты мӕ кабинеты репетици, ансамблы фӕндыртӕ. Ӕмӕ иу изӕр репетици нӕма фӕци, этот Алик ӕрбацыди раздӕр. Бадын куыстмӕ ницы. Уый размӕ та гыццылӕй кӕддӕр-кӕддӕр, значит, цалдӕр мӕй фӕцыдтӕн фӕндырмӕ, в смысле, фӕахуыр кодтон, да, цыппар мелоди сахуыр кодтон ӕмӕ мын ахӕм диплом рафыстой. Лауреат, зӕгъгӕ, ну, сывӕллӕтты хсӕн. Ӕмӕ тут как раз фӕндыртӕ лӕууынц ӕмӕ куыст ницы имӕ. Райстон ӕмӕ цыдӕр хъылистыкеттӕ кӕнын. Мӕ дам вот репетициты дам уӕддӕр фӕбадыс. Мӕ дам фӕндыр райс, фӕндыртӕ дзы уыди, афтӕ уӕлдай этот хицӕн. Мӕ дам сбад уӕртӕ оркестр кӕм бады. Ӕрбадтӕн. Мӕ вер Сентябрь дивер куыд райдайы, майы уже Тбилисмӕ цӕуын хъуыдис фестивальмӕ, международный фестиваль молодежи и студентов, уырдӕм хъуамӕ ацыдаид. Райхъуысти мӕ, дам, кӕсӕгӕн, дам, ирон лӕппу цӕгъды фӕндырӕй. Ам ахуыр кодта Бататы Таня, зӕгъгӕ. Тӕккӕ ам цӕрынц все, уый дӕр Нальчиккӕй уыдис. Мах сӕ бабкӕ Чочитӕй уыди. Мах гыццыл иумӕ схъомыл стӕм. Мы, естественно, кӕрӕдзи куы ауыдтам. О, Танюшка, батик, ӕмӕ афтӕ чи зӕгъы, чи у, уымӕ, дам, уый, дам, мӕнӕн мӕ... Хӕстӕг. О, хӕстӕг у. Ну, изӕрӕй Цопой Володя аккордеонимӕ ӕрбацыдис. Мӕ, дам, ирон лӕппу дӕ, о. Базонгӕ стӕм. Фӕсагъта ма нӕ, хӕныхсӕв фӕбадтыстӕм. Иу, иу раны цардыстӕм турбазӕй. Се ппӕт чидӕриддӕр участниктӕ уыдысты, уыдон. Ма райсомӕй Махармӕ бацыди, Плит Махармӕ. Ӕмӕ нӕм ацы лӕппу, дам, Ирыстонмӕ ласинаг у. Ме куы нӕ уаид афонмӕ. Ӕмбаззадаис. Махар загъта, ну давай попробуем. Екфакмӕ бацыдтӕн. В смысле? Ахуыр кӕнынмӕ. Ахуыр кӕнынмӕ экзаментӕ мӕхӕдӕг радтон, ничи мын ницы хуыз кодта. Ӕрмӕст иу бал мын не сфаг ис, цӕмӕй очнимӕ бацӕуон, ӕмӕ заочнимӕ уыди. Заочнимӕ скодтой ӕмӕ Фӕдӕ йӕ ахуыр? Нӕ. Цӕуыннӕ рауад? Фыццаг хатт уыди Кабардайы дӕр техникумы фӕстӕ инженерно-технический факультет мӕ бастан строитель дӕн ӕнӕуи, в смысле, мӕ диплом. Мӕ уым дӕр афӕдзырдӕг фӕцахуыр кодтон мӕ ныууагътон. Ну, не мое. Ахуырырдӕм нӕ дӕ? Нӕ, абон дӕр ма нотӕтӕ куы нӕ зонын, училище дӕр куы нӕ никуы фӕдӕн. Ӕмӕ уӕд куыд рауад афтӕ? Ӕрыгон лӕппу нотӕтӕ нӕ зоны, фӕлӕ диссаджы цагъд кӕны. Уый ома ӕрдзӕй рахастай, мелоди куы фехъусыс, уӕд ӕй дӕ бон у ацӕгъдын, нӕ? Ма кӕмӕн нӕу афтӕ? Мӕнӕн нӕу. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕм уыцы курдиат куы нӕ хӕццӕ кӕна. Хуыцау радта мӕ нӕ зон, мӕ мад дӕр фӕндырӕй цагъта. Вот так ӕрцыд мӕ дзӕбӕхӕй цагъта. Ну, естественно, ахӕм цагъд мын куыд куыд кӕнын нӕ кодта. Мӕнӕ зӕронд фӕндыр дыууӕрдӕм йӕ гуывгонд кӕмӕн сты, ахӕм фӕндырӕй. Ну, йӕ рӕстӕджы хуымӕлӕджы уымӕй фӕндырдзӕгъдӕг кӕм уыди. Кӕд уымӕй Ӕмӕ дӕ фыд та цы дзырдта, фӕндырыл куы фӕцахуыр дӕ, стӕй кафынмӕ куы бацыдтӕ, уӕд? Махмӕ кафӕг нӕй, махмӕ фӕндырдзӕгъдӕг нӕй. Афтӕ дын дзырдта? Мӕ фыд мӕ цухъхъайы мидӕг никуы федта. Никуы рбацыди концертмӕ? Фӕндыримӕ хӕдзары куы цагътон, вот все. Стӕй уже ансамбльмӕ Альбинӕмӕ в смысле хонын куы райдыдта, вот уырдӕм дӕр мӕ нӕ уагъта. Низдӕ хъуыддагитӕ зӕгъон. Кӕс-ма. Ӕмӕ ныр уӕд ӕрыгон лӕппу уыдтӕ, нӕ? Хӕрз лӕппу нырма. Фӕлӕ азтӕ куы рацыдысты ӕмӕ Батрадзы куы базыдтой аивадуарзджытӕ, баййӕфта ма уыцы рӕстӕг? О, сӕ дыууӕ дӕр баййӕфтой. Ӕмӕ уӕддӕр ницы загъта? Ома дӕ уӕд нӕ уаргътон фӕндырӕй цӕгъдын, фӕлӕ ныр кӕс-ма, ралӕг дӕ фӕндыр цагъды. Мад иу загъта, мӕ къухтӕ, дам, дӕр зади. И все. Фыд та. Мадам куыд кӕсы, ӕхсызгон ын уыди, ӕнӕуи та? А, о, иу хонгӕ ба фыды зӕрдӕмӕ цыдис, ой мын цӕгъдын кӕнын кодта и все. Кӕс-ма. Да, вот и все. Ну, ер куыддӕр, ага. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ахӕм бинонтӕ цӕуынц. Ӕнӕ дзӕгъӕл ныхӕстӕй, дзӕгъӕл митӕй афтӕ мӕ хъӕбул, мӕ цыдӕртӕ, махмӕ афтӕ нӕ уыди никуы. Кӕд дам дӕ исчи ппӕла, уӕд дам дӕ исчи раппӕлӕд. Хӕдзары мидӕг нын панинаг нӕ. Ӕмӕ ныр дӕхӕдӕг дӕр афтӕ дӕ? Ныр дӕхӕдӕг дӕр афтӕ дӕ? Дӕхӕдӕг дӕр афтӕ. Уӕдӕ хуыйӕ байраг райгуырдзӕни. Хуыйӕ хъуамӕ хъӕбул райгуыра йӕхи хуызӕн. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фӕрсын, ер куы абарӕм ёсы дыууӕ дуджы нӕ адӕмы кӕрӕдзиимӕ бастдзинад ӕмӕ цӕстдард ӕмӕ куыд баст стӕм, уый. Ӕз дӕр ма уый баййӕфтон ӕмӕ мӕ мад-иу афтӕ дзырдта папӕ дӕр, иннӕтӕ дӕ ппӕлӕнт, ӕз дӕ не ппӕлын. Кӕд истӕмӕн бӕззыс, уӕддӕр раппӕлдзысты. Йе уӕддӕр дӕр афтӕ Ирон царды план. Ой, уыди, федтай, рдӕбоны ой нӕ загътон, сымахмӕ дӕр афтӕ уыди. Ныры дуджы та Мӕнӕ куыд фӕзӕгъ, нормальный бинонты хсӕн хъуамӕ афтӕ, кӕд дӕ исчи ппӕлы, уӕд хъуамӕ дӕ исчи раппӕла. Хӕдзары дӕ ппӕлы, мӕнӕ мӕ хъӕбул, мӕнӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ тыдтӕй нахуырӕй, ахӕм ныхас мӕ фыдӕй кӕнӕ мӕ мадӕй куы фехъуыстай. Сӕгӕй дӕр. Ер тӕккӕ дӕ ныхас дын бамбӕрстон. Ер скъолайы лӕппу рбацӕуы ӕмӕ райдайы, кӕимӕдӕр фӕхуылдӕн, туда мӕ фыццаг фӕнадтай йӕ. Мӕнӕ цӕуылнӕ йӕ фӕнадтай? Лӕппу, лӕппу, чызг та чызг у, нӕ? Тӕккӕ та фӕгӕпп ласынц ӕмӕ скъоламӕ ӕнтъӕргӕ ӕмӕ мын мӕ сывӕллоны мын чи бафхӕрдта? Ахуыргӕнджытӕм хыл кӕнынц, директор куы фӕзыди, уӕд мыстау хуынчъытӕ агуырдтам директор Совжика. Ома Ерманы хистӕр-кӕстӕр кӕй фӕхонынц, директор дӕр хистӕр вӕййы, кӕстӕр та кӕддӕриддӕр кӕстӕр у. Ёсы бастдзинад ӕгъдауыл, ӕфсармыл, уӕздандзинадыл уыйбӕрц фидар нал у. Жанна, ӕз дын тӕккӕ иу ныхас зӕгъдзынӕн. Кӕддӕр нӕ сыхбӕсты хсӕн цыдӕр рабадт уыди, ӕмӕ Нырма ӕргондӕр уыдтӕн, стӕй хистӕртӕ нӕм бирӕ уыди нӕ кӕрты. Уӕдӕ куыд вӕййы? Уӕдӕ афтӕ у. Иуылдӕр Ӕмӕ уже мӕ фыд, мӕ фыд нал, нал уыди, нӕ? Ӕмӕ куыддӕр афтӕ цыдӕр ныхас рацыдис, ӕмӕ дам, ай дӕр, дам, дам, дӕ фыд дам ӕгас куы уаид. Мӕ зын афтӕ бакодтон, я говорю, мӕнӕн мӕ царды мӕ сыхаг, кӕнӕ мӕ хӕстӕг куы бӕзза, кӕмӕ байхъусон ӕмӕ кӕмӕй фефсӕрмон, мӕнӕн та цы уӕлдай у? Ӕз Хуыцау нӕ дӕн, мӕнӕй аразгӕ нӕу, ӕз мӕ фыды нӕ амардтон, туджджынӕй мын нӕ ацыди никуыдӕм. Ӕрцыдис афтӕмӕй, ха, ӕрцыди мӕ ӕрцыди, баныгӕдтон ӕй. Фӕлӕ царды мидӕг кӕд сыхагӕй ис ахӕм лӕг, кӕмӕй фефсӕрмы уай, уӕд цы уӕлдай у мӕнӕн? Уӕд мын хистӕр нӕй. Афтӕ нӕ? Бамбӕрстон дын дӕ ныхас. Фӕлӕ ӕртӕккӕйы хистӕртӕ Мага нӕ зонын. Зиан хистӕр дӕн, ды дӕ митӕй ӕмӕ ды дӕ цард де гъдауӕй зӕгъ, стӕй равдис, цы хистӕр дӕ, уый. Мах дын аргъ скӕндзыстӕм. Ӕмӕ ныр арӕхдӕр цӕимӕ сӕмбӕлыс? Хиппӕлынадимӕ ӕви йӕхи ӕцӕгӕйдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ чи вдисы, уыцы адӕмимӕ? Зӕгъӕм, афтӕ зыдта ӕмӕ нал цӕуын. Фыццаджыдӕр. Ӕз мастерской бадӕн ӕртӕ. Мӕхицӕн мастерской скодтон. Ӕмӕ иунӕгӕй кусын, ӕмӕ ничи хъыгдары. Телевизор кусы уым, кӕд настройкӕ кӕнын, уӕд ӕй ахуыссын кӕнын, уый дӕр нӕ хосит кӕнӕн ис. Ӕнӕуи та кӕсгӕ дӕр ӕм нӕ кӕнӕд, просто я Цӕмӕй хабӕрттӕ зоны. Радио хуызӕн. И все, там нал сон. Стӕй, ну, ӕз нӕ уарзын мӕнӕ. Раздӕр заман хуыздӕр уыди, вот мах ахӕм ныхӕстыл иуӕй хатт худгӕ фӕкӕнӕм. Волны были больше, и этот луч на-а, на-а, сӕгӕй дӕр хуыздӕр уыдис. Ӕфсарм дзы уыди, ӕфсарм. Стӕй тӕрсдзинад дзы уыди. Ӕз мӕ фыдӕй тӕрсгӕ кодтон цӕрӕнбонты, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕз мӕ фыды уарзтон, ӕз уыимӕ тӕрсгӕ. Лӕппу куы нӕ тӕрса, уый лӕппу нӕу. Хъуамӕ искӕмӕй вот ацы зӕххы къорийыл лӕппу тӕрсгӕ кӕна ӕмӕ дзы исты рауайа. Чызджытӕ та? Чызджытӕ та йӕ мадӕй хъуамӕ тӕрса. Чызг дӕр йӕ мадӕй тӕрса, уӕдӕ куыд? Ног чындз ӕрбацӕуы хӕдзармӕ мӕ бузӕ, стӕй мах нӕ фыдӕлтӕ ратӕ нӕ уыдысты, минӕвӕрттӕ ӕрвыстай ӕмӕ, дам, иннӕ хатт ӕрбацыд, иннӕ хатт ӕрбацыд. Цалынмӕ къуырийӕ иу хуыцау, иннӕ хуыцаубонмӕ, уӕд фӕрсгӕ кодтой, ацыдысты, цы хъӕуӕй рацыдысты. Ӕмӕ уым афӕрстой, ӕмӕ цы адӕм сты, сывӕллон кӕдӕм цӕуы, уӕлдайдӕр ма сылгоймаг. Сылгоймаг мӕгуыр у, ӕмӕ дӕ хӕдзарӕй сыстӕ ӕмӕ кӕйдӕр бинонтӕм ӕндӕр цардмӕ бахиз. Ӕмӕ уым фӕрсын хъуыди. Иугӕр мӕнӕ бинонты кой кӕнын райдыдтам, уӕд раздӕр, ӕз куыд фехъуыстон, афтӕмӕй фылдӕр кодтой нымудзгӕ. Ма уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Уый хуыздӕр ӕви ныртӕккӕ дӕхи парахат зӕрдӕ, дӕхи бафӕлвар. Интернеты бацу сбад ӕмӕ базонгӕ у, чи у, цы у, нуазы, дымы, укол кӕны, цы у, ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын, чи чи радӕр у, лӕппу ӕви чызг, дыууӕ дӕр ратӕ сты, ӕргон ӕргон туг нырма. Ӕргон ӕргон у, йӕ ном йӕ уӕлӕ. Ӕмӕ кӕрӕдзи базонцуд, уӕд мад, фыд бакӕс, ӕркӕс, дӕ сывӕллон цы кӕны, цы кусы. Ӕз ма ацы хъуыддаджы цӕуыл ахъуыды кӕнын, йӕ риу раздӕр уӕддӕр цалдӕр фӕлтӕры цардысты иу хӕдзары. Уый хистӕртӕ, ныййарджытӕ, астӕуккаг кар ӕмӕ кӕстӕртӕ. Ӕмӕ-иу кӕд ныййарджытӕ, зӕгъӕм, нӕ равдӕлди кӕнӕ исты нӕ ауыдтой, уӕддӕр-иу хистӕры цӕст уынаг уыди, нӕ? Ӕмӕ кӕм барӕй, кӕм ӕнӕбар цыдӕр зонд амыдтой. Кӕд ныр цард дӕр нӕ аивта ӕмӕ хистӕртӕ нӕ фарсмӕ арӕх нал вӕййынц. Ома нӕ тӕккӕ фарсмӕ арӕх зондамонӕг нӕй, кӕд ма уый дӕр у. Куыд дӕм кӕсы? Жанна, ирон бинонтӕ ӕнӕ хистӕрӕй нӕ фидауынц. Хистӕр дзы хъуамӕ уа. Кӕнӕ та ныййар... чи сахуыр кӕна ирон ӕгъдауыл, уый уырыссагау кӕмфӕнды сахуыр уыдзынӕ, компьютер кӕмфӕнды ссардзынӕ исты, фӕлӕ ӕгъдау сомбон дӕ ирон адӕмимӕ дӕ цӕрын нӕ хъӕуы, дӕ цӕуын дӕ нӕ хъӕуы. Ӕмӕ кӕм Хуыцау бахизӕд зианмӕ сӕм бахъӕудзӕни. Рӕстӕг цӕугӕ кӕны. Чи мах рыгон куы уыдыстӕм, уӕд хистӕртӕ ацыдысты, се гъдау скодтой мах хъазын. Фӕлӕ ӕрцыди рӕстӕг, мӕнӕн дӕр мӕ фыд афтӕ загъта, кӕсгӕ кӕ, ацы бынатмӕ, дам, дӕ хъӕугӕ кӕны. Йӕхи бынатмӕ куы ацамыдта, ӕртӕ кӕрдзыны кувын. Ды кӕсгӕ кӕ, хъусгӕ кӕ. Стӕй афтӕ нӕ уыди, уазӕг нӕм и, мӕ мах кӕдӕмдӕр ацыдыстӕм. Цы дзурыс? Уӕд иннӕ бон нӕм зианы иу ацы дӕхицӕн хъӕргӕнӕг уыди, дӕхицӕн, дӕхи зианмӕ. Амардтай. Ӕз дын зӕгъын, ӕз мӕ фыды тӕрсгӕ кодтон, мӕ фыдӕй. Уазӕг нӕм и, графиныл схӕц ӕмӕ хъусгӕ кӕ, ӕмӕ кӕсгӕ кӕ, хъусгӕ кӕ, цы ныхас сын Ӕмӕ ныр дӕхӕдӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕвдисӕн вӕййыс, арӕх бирӕтӕ фӕзӕгъынц, ой, цард аивта, ныр ӕндӕр домӕнтӕ ӕмӕ мӕн куыд фӕнды, афтӕ Уый хуыздӕр ма ртардта, ӕмӕ кӕм фӕхуыздӕр стӕм, уымӕй. Никӕм. Цы дзы рамбылдтам, нӕ? Ницы, ницы ппындӕр. Мӕнӕ раджы заман ды йӕ баивтай, нӕ баивтай, зӕронд паспорты куы ног паспорт тоже куы скодтой сырхытӕ, уӕд уым ирон зӕгъгӕ фыст нӕ уыди, кӕсгонды фыст нал, нал уыди. Зӕронд паспорт национальность осетин, оппачки. Это уый... Ома алы адӕмыхаттӕн йӕ ном йӕ разӕй цыди? Мах иу не стӕм. Мӕнӕ Уӕрӕсейы афтӕ лицо кавказской национальна. Алкӕмӕн дӕр йӕхи ӕгъдау. Алкӕмӕн дӕр йӕхи ӕгъдау. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ирӕтты кой куы кӕнӕм, уӕд ӕртӕккӕ дын дӕ маст бамбӕрстон. Фӕлӕ сӕ афтӕ куы ранымайӕм номӕй-номмӕ, уӕд дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы ныры дуджы? Германы ирӕтты кой кӕнын райдыдтам, нӕ? Се ппӕты иухуызон нӕ кӕнӕм. Ер зӕгъӕм, мах, ирӕттӕ, нӕхи адӕмыхатт, цы фесӕфтам, цы фӕцух стӕм? Мӕнӕн алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Алцыдӕр цӕуы? Да, алы хабарӕн ис йӕхи бӕрц. Ирон афтӕ раджаман дӕр нӕ уыди мӕнӕ чидӕр йӕхи взӕр дардта, абрӕгътӕ дӕр уыдысты, чи чи уыди нымадӕй къухӕй, кӕд чи фылдӕр уыди иууылдӕр. Хорз ӕмӕ ӕвзӕр кӕддӕриддӕр Да, ӕвзӕр куы нӕ уа, уӕд хорз нӕ зыны. Ӕвзӕр хъӕугӕ кӕны, ӕнӕ ӕвзӕрӕй цӕрӕн нӕй. Алы сыхы мидӕг, алы хъӕуы мидӕг ӕвзӕр куы нӕ уа, уӕд уӕд Цӕй ма барай. Да, хорз кӕм кӕм зыны. Фӕлӕ чи фӕфылдӕр кӕнынц, вот мӕнӕ ӕнӕгъдау митӕ чи кӕны, фӕфылдӕр кӕнынц. Стӕй бирӕтӕ афтӕ кӕнынц, мӕнӕ хъӕуты гъдау хуыздӕр у горӕты здӕхт нӕ зӕгъдзынӕн ӕз. Цалдӕр хъӕуы зӕгъдзынӕн, допустим. Номӕй номмӕ сӕ нӕ зӕгъдзынӕн, уымӕн ардыгӕй куы рацӕуон, уӕд над ӕрцӕудзӕн. Ну, алы хъӕуы дӕр мын фысым и. Уӕдӕ. Уый мӕхицӕй абон ӕппӕлдзынӕн, райсом нӕ басӕтдзынӕн. Фысым мын и. Зӕдтийы никуы баззайдзынӕн. Алы хъӕу дӕр. Ма дын нӕ зӕгъын, Чочиты Батрадз уарзон у бирӕтӕн. райдай ӕмӕ уӕртӕ быдыры кӕронмӕ уӕртӕ Мӕздӕгӕй фӕу. Фӕлӕ иуӕй хъӕутӕ кӕмдӕр ирон ӕгъдау фылдӕр баззади, иннӕтӕ фӕед кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр ис уыцы ӕгъдау. Дын нӕ зӕгъын, ӕвзӕр хъӕугӕ кӕны, уадз мӕ ӕвзӕртӕ дӕр уой. Мӕнӕ уколтӕ кӕй кӕнынц, уый ӕвзӕр, уый се ппӕтӕй фӕсивӕд кӕй мӕлынц. Уӕлмӕрдты бынат куы нӕ Ну, уымӕй ӕвзӕр у. Уый куы нӕ уаид, уӕд алцыдӕр хорз у. Хӕст ма уӕд ӕрмӕст. Хӕст ма уӕд. Ой, дӕ бӕллиц у. Да. Уымӕ фӕкувыс. Да. Хӕст ма уӕд. Сабырдзинадӕй уый нӕртон сидт у сабырдзинад. Мах йеддӕмӕ ахӕм сидт никӕмӕ. Стӕй ирон адӕм йеддӕмӕ кувын зонгӕ дӕр ничи кӕны. Мах йеддӕмӕ кувын ничи зоны. Кӕсӕджы нӕ цардтӕн. Цыппар сахаты хистӕртӕ бадтысты ӕмӕ за все хорошее. Вот и все. Мах та-иу саунома мӕ фыд-иу кӕсӕджы хсӕн хистӕрӕн кӕм бадти, вот ӕрмӕст ирон сидт тӕлмацгӕ уырыссагау ма загътой диссаджы тамада. Уым та диссагӕй ницы уыд. Нӕ ирон быны нӕ хуымӕтӕг цард афтӕ. Афтӕ дын зӕгъдзӕн, Францийы уыдтӕн, кӕцы аз уыди, 89-й дыгур ансамблимӕ, нӕ? Ӕмӕ йе вот уже фӕндыртӕ дӕр мастерской мӕм уыди цыдӕртӕ ӕмӕ уым базонгӕ дӕн французаг фӕндырдзӕгъдӕгимӕ ӕмӕ йӕ раппӕлди мадам ахӕм фӕндыр мӕнӕ переводчик гӕсгӕ мӕнӕн дӕр ахӕм фӕндыр уже къухӕй конд алцыдӕр Мӕ куыддӕр мӕ мӕ дзыхӕй схауди ӕз дӕр зӕгӕн цыдӕртӕ хо. Мӕ, в общем, машинӕмӕ сбадын кодта мӕ ласта мастерскоймӕ. Йӕ фӕндыр ын чи скодта, уыдонмӕ. Францийы уыди, фӕлӕ итальяны, итальянцы были, ӕмӕ фыд мӕ йӕ фырт. Ницы федтон диссагӕй, честно говоря, мӕнӕ цӕмӕй цыдӕр Дӕхицӕн ногӕй ницы райстай? Ницы федтон дӕр афтӕ. Ӕмӕ ӕмӕ цӕй тыххӕй дзурын райдыдтон. Вот диаспорайы хицау, ирон диаспорайы хицау вот Битарова уыди. Ӕмӕ уже Парижмӕ, Парижмӕ куы цыдыстӕм фӕстагмӕ, уже, уже Парижӕй хъуамӕ нӕхимӕ атӕхӕм. Уӕд мын загъта, афтӕ, дам, уӕртӕ, дам, иу фарс ацу, мӕ, дам, машинӕ лӕууы, мӕ, дам, ам лӕуу. Мӕ зын афтӕ ӕнӕхъӕн Францийы сахараджыныл дӕр нӕ баивдзынӕн. Ну, Аргентинӕйы дӕр мӕ уагътой, мӕнӕ бӕхты театримӕ ӕз дӕр уым уыдтӕн. Мӕ зын сахараджын. Никуы, никуы дӕр. Цӕхӕраджыны, цӕхӕраджыны йеддӕмӕ ницы. Цӕхӕраджыны кой скодтай ӕмӕ ныхас ныхас къахы. Чъиритӕй ӕппӕтӕй фылдӕр кӕцы уарзы? Цӕхӕраджыны. Цӕхӕраджыны. уӕлибӕх. Ӕртӕ уӕлибӕхы куыд вӕййы, афтӕ. Ӕнӕуи та джынӕй суӕлдай. Фыдджынӕй хуыздӕр та ци. Уӕдӕ. Ернӕ комыдӕттӕ ауадысты, нӕ? Ӕрдӕбон скодтай ӕрмадзы ӕмӕ фӕндырты цагъд кой. Ӕмӕ кӕд къорд азы размӕ сценӕйы арӕх уазӕг уыдтӕ, кӕд дӕ арӕх уыдтам телевизортӕй дӕр, телеуынынадӕй, уӕд ныр фылдӕр кусыс де рмадзы. Дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай. Ома ды хъӕдӕрмӕг ӕмӕ зӕлтӕ. Ӕз куыд хоныс, нӕхимӕ виц. Цӕмӕн афтӕ? Нӕхимӕ кусын. Нӕхимӕ. Нӕхимӕ виц. Ӕз ма цы рахатыдтон, ерны ныхас ӕрдӕбон дӕр ӕй загътай, ӕз дам арӕх иунӕг вӕййын ӕрмадзы. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр ӕхсӕнад куыд фӕзынди дӕуыл зӕгъӕм, уый ӕвдисӕн у. Дӕхи аиуварс кодтай. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕхӕдӕг де нкъарӕнтӕ, дӕ хъуыдытӕ иунӕгӕй куы аззайыс, уӕд дын хатгай ӕнцондӕр вӕййы. Алы хатт нӕ, фӕлӕ хатгай. Куыд зоныс, адӕм иухуызӕн не сты, нӕ? Чи уарзы, уыны адӕмы хсӕн ӕдзухдӕр, ӕдзухдӕр хъыгдарыс, нӕ хъыгдарыс, уӕддӕр хъуамӕ дӕхи ныттъыссай. Мӕнӕн мӕ вот куыд кумир афтӕ зӕгъдзӕн Муслим Магомаев, нӕ? Нырма уыдис хӕйттӕй зарӕг, хӕйттӕй зӕронддӕр нӕ уыди. Йӕ кары нырма. Фӕлӕ сыстади мӕ загъта, нал. Вот ӕз дӕр афтӕ, вот ма алы хабарӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, алы хорздзинадӕн кӕрон-кӕрон вӕййы, нӕ? Кӕмдӕр бӕркад зӕгъын дӕр хъӕуы. Ӕз афтӕ нӕ рауади мын, фӕндыр ныууагътон, допустим, цӕгъдын ныууагътон ӕмӕ все, кӕмдӕрты нозтыл фӕдӕн кӕнӕ исты, куыстыл фӕдӕн. Куыстыл фӕдӕн, стӕй хорз куыст у. Куыд ӕй зоныс, дыууӕ фӕндыры афтӕ иухуызон иумӕ куы кӕнай, уӕд иухуызон нӕ уайынц. Махӕн цӕй тыххӕй нӕ зонын. Алы инструмент куыддӕр йӕхи хъӕлӕсимӕ вӕййы. Ӕмӕ уый цӕмӕй аразгӕ у? Уымӕй дӕр дӕ фӕрсинаг Нӕ йӕ зонын. Ӕз иу хабар базыдтон. Ногӕй дзы ницы кӕнын хъӕуы. Нӕ хистӕртӕ-иу ӕрхъуыды кодтой. Афтӕ вӕййы, мӕнӕ схабар, зӕгъгӕ, мӕнӕ ӕндӕрхуызон акӕнон. Акодтон, стӕй фӕстӕ раны дӕн. Сӕмӕ мӕ рӕстӕг фесӕфтон, мӕ материал фесӕфтон. Раздӕр ӕй адӕм куыд кодтой, мастертӕ, хорз мастертӕ, ды дӕр афтӕ кӕн. Ома фӕлтӕрты цы ныффидар и, нӕ? О, кӕддӕр уыцы опыттӕ фесты. Фесты, уыдон сӕ фесты. Ам мӕнӕн куыд рауади, зоныс, фӕндыртӕм уже мӕ зӕрдӕ кӕныныл мӕ зӕрдӕ куы загъта, вот фыццаг цӕуын райдыдтон, мӕ сыхӕгтӕ сты, сӕ дыууӕ дӕр, чи фӕндыртӕ хорз чи кодта, мах колонкӕйы цӕрӕм, абон дӕр ма колонкӕйы цӕрӕн, уыдон та Заводскойы. Фсӕйнаг фӕндагыл ахиз ӕмӕ Панасенко дӕр уым цардис ӕмӕ йӕ сыхаг та дядь Миша Байдасов. Мӕ Байдасов Викторы чи ахуыр кодта, уый уыди, уымӕй бирӕ хистӕр. Ӕмӕ Виктор загъта, ты делай, научишься, все, фӕлчи. Дядь Миша та дзӕбӕх уӕздан хорз лӕг уыди, дыууӕ дӕр уырыссӕгтӕ уыдысты. Ӕмӕ хъыгагӕн хӕрззӕронд уыди ӕмӕ тагъд амардис. Хъыгагӕн. Нӕ мын бантысти вот йӕ зонындзинӕдтӕ в смысле райсын. Мӕ та фӕстӕмӕ Виктормӕ бацыдтӕн, дядь Витя, вот это не получается. Делай научишься. Вот он йӕ дзуапп уыди. Ӕз дӕр Таймуразмӕ ныццыдтӕн, училищемӕ, Митиловмӕ. Может, Таймуразӕн кусгӕ нӕ кодта. Дӕ бон уызӕн письмо ныффыссын. Цавӕр письмо? Сопроводительный. Тут мӕнӕ цыма училищейы кусын ремонтникӕй, ӕмӕ повышение квалификации зӕгъы. Мадам легко. Ардыгӕй Туламӕ чи дӕ проверка? Мӕ ныффыста, прошу оказать содействие. Печать ӕрвӕрдта, письмо райстон ӕмӕ зымӕг уыди цыдтӕн Туламӕ. Бацыдтӕн директормӕ напрямую, письмо ӕрвӕрдтон. И да, резолюция сӕвӕрдта, пропуск мын мӕймӕ рафыстой. Ӕмӕ табуафси, нӕ? Ӕмӕ, ӕмӕ ӕз ӕрмӕст бацыдтӕн, хъӕлӕстӕ чи кодта, уыдонмӕ. Цыппар лӕджы дзы уыдис. Се ппӕт кӕстӕр уыдис, вӕцӕй 70 лет, 80 лет кӕуыл цыдис. Хӕрззӕрӕдтӕ. Мӕн афтӕ йемӕ ныхас кӕны афтӕ къухӕй. Уыдон цас зыдтой. Кӕсгӕ дӕр нӕ кодта, къухтӕ куыстой. Ӕмӕ афтӕ дӕр нӕ уыдис мӕ ардӕм кӕс, мӕн ардӕм вед кӕнын. Просто сӕ разбаскӕ, се хсӕн вот цыппар лӕджы сты, мӕ се хсӕн разбаскӕ, иу иу хабар кӕны, иннӕ иннӕ хабар. Мӕн афтӕ. Ӕртӕккӕ та нын зӕгъдзынӕн афтӕ, Кавказы мидӕг ӕз йеддӕмӕ иунӕгӕй баззадтӕн, хъӕлӕсчикон чи зоны кӕнӕ. Ӕмӕ дӕ уыцы ныхӕстӕм гӕсгӕ Ермана дядь Миша кӕй загътай, уый, уымӕн нӕ бантысти йӕ зонындзинӕдтӕ дӕуӕн раттын. Ныр ды искӕмӕн амоныс? Истӕн ахуырдзаутӕн? Цалдӕр хатты, в смысле, ӕрхуыдтон, ну, ӕркастӕн къухӕй куыд у, фӕхуыдтон, райдыдта чидӕртӕ кусын ӕмӕ, куыд зоныс, фӕндыр аслам никуы уыди, нӕ? Цыдӕр капек йӕ фӕдыл цӕуы. Ӕмӕ фӕндыр уал скӕ, сахуыр уал у, стӕй фӕстӕ нымайдзынӕ. Уыдоны уӕлыфтиаг Уыдон та нымайын фӕнды, Сахуыр уал кӕ, мӕнӕ кӕсгӕ кӕ, зӕй ницы сусӕг кӕнын. Ӕмӕ зӕрондӕй мын лӕппу райгуырди, зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ фырт третий классмӕ цӕуы. Ӕппӕты кӕстӕр. О, иуылдӕр чызджытӕ уыдысты уый размӕ. Ну, ай иунӕг лӕппу. Ӕмӕ радтон ӕй, в смысле, музыкальный школамӕ, фӕнды йӕ, фӕндыр йеддӕ, ӕртыккаг урочы фӕстӕ уже бастибӕ цӕгъдын юморӕй. Ома уый ӕвӕццӕгӕн дӕуӕй фӕци ӕмӕ нырымкъайы. Уӕд дӕр фӕндыр. Уый дӕр фӕндырӕй цӕгъды. Ну, вода, вода, кӕд. Ӕмӕ чи зоны, уымӕн рауайдзӕн, нӕ? Да. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕ куы нӕ лваса уыцы хъуыддаг базонынмӕ. Тоны. Мастерскоймӕ ӕрбацӕуы ӕмӕ зӕй мамнал, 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 иуылдӕр кӕм йӕ къух алы кӕндзӕни, кӕм кӕм цыутӕм. Алцыдӕр фӕлвары. Да, нырма, нырма гыццыл у. Ӕмӕ дын иугӕр иунӕг у, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ дӕ мондӕгтӕ уадзыс, нӕ? На. Строго. Махмӕ фӕндырдзӕгъдӕг нӕй, уыцы ныхас схъуыды кӕн. Махмӕ фӕндырдзӕгъдӕг нӕй, лӕппу хъуамӕ тӕрсгӕ кӕна. Ӕмӕ уӕддӕр йе фембаргӕ дӕр кӕны, нӕ? Лӕппу йӕ ном куыд у? Руслан. Руслан. Ӕмӕ ды дӕр йе бар-ӕнӕбар уӕддӕр ахъуыды кӕныс йӕ фидӕныл. Цы дзы рауайдзӕн, кӕцы фӕндагыл ацӕудзӕн, Кӕд мӕ фӕндагыл ацӕуа, Уӕдта фӕндыр. Фӕндыргӕнӕгӕй. Гӕнӕгӕй. Уый Зӕгъдӕгӕй нӕ, фӕлӕ кӕнӕгӕй. Нет, цӕгъдынмӕ йӕ радтон. Ома фидӕны. Гӕнӕг куы нӕ цӕгъда, уӕд цы хъуамӕ скӕнай? Уӕд нӕ бамбардзӕн, нӕ? Куыд, куыд хъуамӕ скӕнай? Скрипкӕ дӕр, фӕндыр дӕр дӕхӕдӕг куы нӕ цӕгъдай. Куыд хъуамӕ кӕнай? Фӕлӕ йӕхӕдӕг фылдӕр ныртӕккӕ тырны цӕгъдынмӕ. Кӕдӕм тырны, уый нӕ зонын, фӕлӕ ну, цӕгъдгӕйӕ, кӕнгӕйӕ, уадзмӕ уа. Фӕлӕ уал цымыдис кӕны. Да, уадзмӕ, уадзмӕ ахуыр кӕна. Уым та мӕнӕн цы зын цӕттӕ мастерской ныууадздзынӕн, мӕхи хорз фӕндыры ныууадздзынӕн ӕмӕ равзӕрӕд йӕхӕдӕг. Кӕнӕ сӕ дыууӕ, кӕнӕ. Чызджытӕ та фылдӕр цӕуыл хӕст сты? Чызг дӕр пианиномӕ цӕуы, уӕдӕ, уӕдӕ куыд? Цал дын сты? Чызджытӕ цал сты? Ӕвзӕр нӕ хорз. Чызджытӕ цал сты, Батрадз? Махӕн бирӕ уыдысты. Ӕрдӕр, ӕвӕццӕгӕн, бафӕрсын аипп ма уӕд, фӕлӕ ӕрзӕгъыс бирӕ сты. Ӕмӕ цардвӕндагыл та кӕимӕ сымбӕлдтӕ, цардыл ӕмдзу кӕимӕ кодтай бинонты охыл, уыдон дӕр ныр сӕ нымӕцӕй нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ иумӕ дыууӕ нӕ уыдысты, нӕ? Ӕмӕ Кӕд фылдӕр. Фылдӕр. Фӕлӕ мӕ фарста гыццыл ӕндӕрыл у. Алкӕимӕ дӕр адӕймаг йӕхи сбӕтты зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ. Уыды. Зӕрдӕ фӕагуры, нӕ? Зӕрдӕйӕ монцтӕ фӕтоны. Фӕлӕ йӕ фӕстӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕндӕгтӕ фӕхицӕн вӕййынц. Ер цӕмӕ гӕсгӕ? Ды сӕ цӕимӕ абарай, уый ис мӕ дӕумӕ гӕсгӕ фӕрсын. Йӕ хорз цард ын чи ныуадздзӕни, уый дын иу. Стӕй лӕппу уа, чызг уа, базонгӕ сты, кӕрӕдзи бауарзтой. Куыддӕриддӕр уыди, афтӕмӕй. Цӕрын куы байдайынц, уӕд цыдӕр нӕ фаг кӕнын райдайы. Ӕз дӕ афтӕмӕй куы бауарзтон, кӕнӕ ды мӕ афтӕмӕй куы бауарзтай, уӕд уӕд цы нал нӕ фаг кӕны, хца нӕ нӕ фаг кӕны, кӕнӕ мӕ ахуырдзинад нӕ фаг кӕны, кӕнӕ мӕ царды пълан. Сӕм куыд иронауӕй хуыздӕр куыд зӕгъон, Фылдӕр цыдӕртӕ агурын. Цӕмӕ мӕ сӕттыс? Мӕн сӕттын нӕ хъӕуы, цы хуызӕнӕй мӕ уыдтай, мӕ куыд базонгӕ стӕм, афтӕ мӕ ныууадз. Афтӕ мӕн мӕн нӕ бавӕрстай. Вот и все, мӕ райдайынц. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ды цалынмӕ бинонтӕ скодтай ӕмӕ бинонтӕ куы скодтай, уӕд нӕ фӕивыс? Йӕ зӕгъӕм, ды. Афтӕ нӕ зӕгъыс, цӕмӕ мӕ сӕттыс, зӕгъгӕ. Аивыс? Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ нӕ. Чи нӕ ивы? Домӕнтӕ ӕндӕр свӕййынц. Фӕлӕ чидӕр мой кӕны, чидӕр та ус хӕссы. Уый дӕр дзы и. Нӕ? Хъыг дӕм ма кӕсӕд, фӕлӕ дӕ сылгоймаг дӕ стӕй нӕлгоймаг дӕ. Нӕ? Ды мой скодтай. Арӕз куыд загътон, сылгоймаг мӕгуыр у, дӕ хӕдзарӕй дӕ цы пълан дӕм и, дӕ фыд цы пълан сывӕрдта, кӕм схъомыл дӕ, сыст дӕ хӕдзарӕй ма искӕй хӕдзармӕ, искӕй мыггагмӕ бацу. Уый дӕр ӕмбарын хъӕуы. Ӕз мӕ мадимӕ дӕр схуыл дӕн иуӕй хатт. Цӕй тыххӕй? Чындзыты тыххӕй. Ома йӕм домӕнтӕ уыди? Фӕрсын куы райдыдта Зампон, уӕд ӕз зӕгъын, дӕхӕдӕг зӕнӕргон никуы уыдтӕ, зӕн ферохтӕ сты. Бирӕ, бирӕ хатт афтӕ фӕрӕдыди. Ӕмӕ чи нӕ фӕрӕдыди афтӕмӕй? Ӕмӕ чи раппӕлдзӕни мӕнӕн ӕнӕхъӕлӕбайы бинонтӕ сты? Гӕды ныхӕстӕ. Нӕ вӕййы афтӕ? Нӕ вӕййы. Хъуамӕ уа. Хъуамӕ уа, уымӕн ӕмӕ алчидӕр адӕймаг у, алчидӕр Хуыцауӕй конд у, ӕмӕ чидӕр йӕхи сӕрызонд кӕм дӕ дзыхыл фӕхӕцай, уый дзы се ппӕтӕй. Цӕмӕй ма ма сӕтт никӕй. Просто Ӕмӕ йӕ дӕумӕ гӕсгӕ уӕдӕ йӕ царды фӕндагыл ацӕугӕйӕ ӕмӕ цыдӕртӕ фенгӕйӕ, бавзаргӕйӕ, дӕуӕн дӕ бон цы зӕгъын у, сӕйрагдӕр цы у бинонты царды? Ага. Ӕрдӕбон загътай. Нӕхион нӕ афтӕ зын. Ӕнцон цӕрӕн тынг ӕнцон у. Тынг. Фӕлӕ йын цыдӕртӕ хъӕуы. Ницы дзы хъӕуы. Ӕппындӕр ницы домӕнтӕ? Ницы дзы хъӕуы. Ма сӕтт адӕймаджы, мӕнӕ кӕимӕ цӕрыс, ма йӕ сӕтт. Уӕлдайдӕр ма сывӕллон куы райгуыры, уӕд уӕд бынтондӕр цы фӕуыдзӕни ӕмӕ куыд фӕуыдзӕни. Стӕй фӕстӕ хицӕн куы сывӕллон тӕригъӕд, уӕд цӕуыл хъуыды кодтай раздӕр? Дӕ сывӕллоныл цӕуылнӕ хъуыды кодтай? Стӕй фӕстӕ дӕхи ныссӕрф ӕмӕ та ногӕй. Нӕ, ногӕй дзы нал вӕййы. Мӕн ахӕм цард нӕ хъӕуы, например. Уже, уже, стӕй алчидӕр йӕ зӕрдӕмӕ уже куы ныппада ам сомбон цӕуын, уый та куы рауайа та мӕ та мӕ та дарддӕр та. Тӕрсгӕ дӕр фӕкӕны, нӕ? Ӕмӕ афтӕмӕй цӕры. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ды фыццаг хатт нӕ рауади, дыккаг хатт нӕ рауади, уӕд дарддӕр де уӕнг нӕ асасти? Нӕ. Уӕддӕр дӕ уырныдта, сымбӕлдзынӕ ахӕм адӕймагыл, уый? Абон дӕр ма. Абон дӕр ма. Мах ныртӕккӕ. Ӕмӕ хъазгӕ дӕ бынатмӕ бирӕ хъавджытӕ зӕрдӕхи хорз дар. Ӕрдӕбон миниуджыты кой куы скодтам, ома нӕ хъӕуы афтӕ ӕмӕ афтӕ, уӕд дӕ афӕрсон, канд бинонты царды нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй царды. Дыууӕ ныхасыл дыууӕ ныхасы бахъуыды кодтон, цы дзырдтай уыдонӕй, ома мӕнӕн алы хъӕуы дӕр фысым ис. Уый-иу иннӕрдыгӕй та мӕнӕ бинонты царды койгӕнгӕйӕ. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, сӕйрагдӕр дын царды цавӕр миниуджытӕ сты? Нӕ зонын, нӕ зонын. Ӕрдӕбон куыд загътон, хорз цӕрын ӕнцон у, зӕгъгӕ. Нӕ? Дӕ ницӕй тыххӕй адӕймаг маст куы фӕкӕны, нӕ? Йер афтӕ арӕх вӕййы. Бинонтӕ хицӕн кӕнынц, ӕмӕ куы сфӕрсай, цӕй тыххӕй хицӕн кӕныс, уӕд дын ӕй лӕмбынӕг нӕ зӕгъдзӕни, уымӕн ӕмӕ гыццылгай-гыццылгай сымбырд ис ӕмӕ кӕрӕдзийӕн фенад вӕййы. Мӕнӕ цӕй тыххӕй сӕрмагондӕй зӕгъӕ, вот, ну, вӕййы сӕрмагондӕй, вӕййы, фӕлӕ бирӕтӕ сӕ фылдӕр, сӕ фылдӕр цӕй тыххӕй хицӕн кӕнынц, нӕ нӕ зӕгъдзысты, уымӕн ӕмӕ афтӕ маст сабыргай уыйбӕрц ӕрӕмбырд вӕййы, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр сӕ кӕрӕдзийӕ удхӕссӕг уынынц. Вот цы хъуамӕ вот нӕдӕр хорздзинад уыныс, нӕдӕр ӕвзӕрдзинад уыныс. Се хсӕн ныхас нӕ уыди. Иу хатт ма зӕгъын, дзых дзурын хъӕуы. Мэр ӕмткӕй та адӕймаджы миниуджытӕ. Сыгъдӕгдзинад, сайгӕ ма кӕ. Куы сайай, уӕд иу хатт. Вот я, допустим, куыд ӕй зӕгъон, ныппырдзынӕн американский банкмӕ, нӕ? Мӕ уырдыгӕй рахӕсдзынӕн 4 миллион доллары. Уӕд се ппӕт расай-басай кӕндзынӕн, никӕмӕн басӕтдзынӕн, ӕз нӕ уыдтӕн дзурдзынӕн. Ома исты стыр егъау хъуыддаджы. Стыр, стыр хабары тыххӕй сайгӕ кӕ асай вот вот ницӕй тыххӕй та исты расай баззай. Дӕ хорз сӕр алы бронӕй сӕ цӕмӕ дзаг кӕныс? Ердӕм хъусын ӕмӕ мӕм ахӕм хъуыды фӕзынди. Дӕ зӕрдӕйы маст нӕ хӕссыс, нӕ? Нӕ, ау, нӕ. Уайтагъддӕр ӕй ауадзыс. Цӕгӕй? Ӕддӕмӕ. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ у? Дӕ уды конд афтӕ у, ӕви дӕ искӕмӕ гӕсгӕ сахуыр дӕ? Да. Уынын ӕй, адӕймаг цы хуызӕн у, нӕ? Вот афтӕмӕй схъомыл, афтӕмӕй зӕйонӕн ӕрбацыди мӕ хӕдзармӕ дзы. Ацы уӕдта мӕнӕй цы мбӕлы, куыд уазӕгӕн, гъдау скӕндзынӕн. Хуыцау дын ӕвдисӕн, Хуыцау дын Ома, ды дӕхимӕ зӕрдӕхудт нӕ райсдзынӕ, фӕлӕ уымӕн та... Мӕнӕй цы мбӕлы? Да, мӕнӕй цы мбӕлы, табуафси. Уӕртӕ мӕхицӕй ӕппӕлон, райсом нӕ басӕтдзынӕн. Хорз. Сасанӕй, Дагестанӕй, ку Кӕсӕгӕй, уымӕй дарддӕр уӕртӕ суанг майкоптеттӕй адӕм куы рбацӕуынц, ну, сӕ фӕндырты, кӕй фӕндыр хъӕуы, кӕй ремонт хъӕуы, вот цалынмӕ ӕз мастерской донимӕ кӕнын, нӕхион уже фынгтеттӕ саразы, ӕмӕ уже рӕстӕгмӕ куы сымызын, сомут исты ахӕрӕм, зӕгъгӕ. Мӕ уыдон кӕрӕдзимӕ кӕсынц, Уымӕн ӕмӕ ахуыр не сты ахӕм миты. Стӕй папайы лӕппу дӕн, уӕдӕ куыд вӕййы, уазӕг мӕм ӕрцыдис кӕцӕйдӕр, цӕмӕ хъуамӕ цыфӕнды куы... Исты акомдзаг. Акомдзаг кӕна, уӕдӕ куыд. Стӕй мӕ бинойнагӕй уымӕй бузныг дӕн, йӕхӕдӕг дӕр ма фӕед кӕны. Кӕдӕм фӕндӕр куы цӕуын, уӕд хъуамӕ ме гъдаумӕ разӕй уӕдӕ уӕдӕ куыд. Ома, хуымӕтӕджы нӕ дзырдтой нӕ хистӕртӕ дӕр, нӕ зӕрдӕ йын бирӕ нӕ хъӕуы. Афтӕ, зӕрдӕлхӕнд. Зӕрдӕ истӕмӕй балхӕнын. Ирон адӕммӕ уый баззади ма сывӕллонӕн дыууӕ къафетты дзыппӕй Кӕд къафеттӕм бахастай саргъ сис ӕмӕ капек ныууадз. Уымӕй ничи амӕлдзӕни, нӕ фӕмӕгуыр уыдзынӕ. Ӕз ӕй абон дӕр ма хъуыды кӕнын, нӕ хӕдзармӕ хӕрзгыццыл уыдтӕн, пъадушкӕ къафет уынгӕ дӕр никуы фӕкодтай. Пъадушкӕ къафетимӕ нӕм чи рбацыдис, мӕнӕ газеттӕй кулёккимӕ, абон дӕр ма сӕ хъуыды кӕнын. Кӕс-ма. Мах взӕр нӕ цардыстӕм, честно говоря, тынг дзӕбӕх цардыстӕм нӕ бинонтӕ, мӕ фыд, мӕ мадимӕ хъуаг ницӕмӕй уыдыстӕм. Абон дӕр ма хъуыды кӕнын, къафетимӕ нӕм чи рбацыдис. Дӕхи зӕрдыл адӕймаджы бирӕ нӕ хъӕуы. Вот и все. Ӕнцон у цӕрын хорз, ӕнцон. Иннӕмӕй та хорз уӕвын зын у. Цӕмӕй зын у? Афтӕ фӕзӕгъынц. Ӕвзӕрӕн уӕлдай нӕу, уый иу боны цардӕй цӕры. Фӕлӕ цӕмӕй ӕдзухдӕр де гъдау дӕхимӕ уа, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, хиуыл кусын хъӕуы, хиуыл хӕцгӕ уӕвын хъӕуы. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ афарстон, ды Ерманы цы миниуджытӕ ранымадтай, ӕвӕццӕгӕн, дӕхӕдӕг ахӕм дӕ. Бакус, Дӕ уды код ахӕм у. Бакус, нымайнӕгтӕ дӕм куы уа, бакус ӕмӕ царды мидӕг мӕнӕ уыйбӕрц мӕ уырдӕм хъӕуы, уыйбӕрц мӕ уырдӕм хъӕуы, уыйбӕрц мӕ уырдӕм хъӕуы. И все. Ӕндӕр дзы ницы и. Афтӕ нӕй нӕй куы кӕнай, Хуыцаумӕ нӕйтӕ бирӕ. Мӕнӕ дын нӕй. Мӕн исчи куы бафӕрсы, куыд стут, лучше всех. Афтӕ. Хуыцаумӕ бирӕ и. О, ӕмӕ дӕ сӕ хорзӕх уӕд, цы хорздзинӕдтӕ ис уыдонӕн. Ӕрдӕбон цы миниуджыты кой кодтам, уымӕ гӕсгӕ дӕ фарстон сӕ хуыздӕртӕн, нӕ? Ома аргъ цӕмӕн кӕныс. Фӕлӕ уӕддӕр адӕм дӕр алыхуызон сты, нӕ алыварс цард дӕр алыхуызон у, ӕмӕ вӕййы цыдӕр ӕмӕ нӕ зӕрдӕйы нӕ исы. Ме нӕуынон дзы уынын. Ис ахӕм цыдӕртӕ, фӕзындтӕ. Ис, иу хатт ма зӕгъын, ӕнӕвзӕрӕй цӕрӕн нӕй, не? Взӕр куы нӕ уа, уӕд хорз нӕ зыны. Мӕнӕ йӕ уыцы ныхас ирон адӕммӕ цы ды мӕнӕй цӕмӕй лӕгдӕр дӕ, нӕ? Иуздыгӕй взӕр у цӕмӕй зоныс, нӕ кӕрӕдзийӕ бахордтам йӕ уый тыххӕй. Иу иннӕйы дӕлдзиныг кӕны. Ды мӕнӕй цӕмӕй лӕгдӕр дӕ, зӕгъгӕ. Иннӕрдыгӕй та хӕсты мидӕг ирон лӕджы Ды мӕнӕй цӕмӕй лӕгдӕр дӕ? Атакӕй сыстадысты, ирон лӕг фӕстейы никуы баззади. Ды фылдӕр аргъ цӕмӕн кӕныс? Фылдӕр аргъ. Сыгъдӕгдзинад. Уды сыгъдӕгдзинад. Уды сыгъдӕгдзинад. Айразмӕ нӕм сайӕн нӕй. Сайыс уӕд иу хатт. Ӕнӕуи та сыгъдӕгдзинад. Вот хъуамӕ вот цӕуыс ӕмӕ дӕ фӕстӕ хъуамӕ мачи зӕгъа, мӕн уӕртӕ фӕцӕуы цыдӕр ӕмӕ ничи. Хуыцау бахизӕд. Ахӕм, ахӕм, уый худинаг у ӕмӕ уый зонын хъӕуы, уый худинаг у ӕмӕ уымӕй дӕхи хъахъхъӕ. Все, ӕндӕр ницы хъӕуы. Дӕхицӕй ӕфсарм, ӕфсарм ирон ныхас, ӕфсарм уый диссаджы ныхас у. Дӕхицӕй ӕфсӕрмы куы нӕ кӕнай, уӕд дӕхицӕй фыццаджыдӕр дӕуӕн ау, уый та куыд уыдзӕни ӕмӕ уый та цы уыдзӕнис, вот и все, ӕндӕр дзы ницы. Ӕмӕ та дӕ ногӕй афӕрсон, иу хатт ма дӕ фарстон абон. Ныртӕккӕ Ерманы цы ранымадтай, уый уый адӕймаджы зондахаст у, йӕ зонд. Ӕмӕ уыцы зондмӕ царды дӕргъы ӕрцыдтӕ, ӕви дӕ хӕдзары уыдтай ӕмӕ дӕ дадзинты бацыди? Ӕмӕ дӕ хӕдзарвӕндагӕй рахастай уыцы зонд ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕныс? Уӕдӕ хӕдзар дӕр афтӕ уыди. Хӕдзар дӕр афтӕ уыди. Мӕ фыд куырыхон лӕг уыди, алчидӕр афтӕ зӕгъдзӕни, алчидӕр йӕ фыдӕй афтӕ зӕгъдзӕни. Фӕлӕ сӕгӕй дӕр мыггаджы мидӕг дӕр дзуапп чи радта, ӕгъдау чи радта, ахӕм фыды фырттӕн ис. Ӕмӕ иугӕр хӕдзары кой кӕнын райдыдтам, уӕд уӕддӕр алкӕмӕн дӕр йӕ мад, йӕ фыд фӕзминаг вӕййынц ӕмӕ фыццаг дӕнцӕгтӕ цӕрын куыд хъӕуы ӕмӕ царды фӕндагыл цы фӕндӕгтыл цӕуын хъӕуы, уый. Ӕмӕ, хъыгагӕн, нӕ фарсмӕ куы нал вӕййынц, уӕддӕр сын сӕ цавӕрдӕр ныхӕстӕ, сӕ цавӕрдӕр митӕ арӕхдӕр ӕрымысӕм. Вот, вот, здоровый зӕгъӕм, куы уыдысты, вот, вот Цыма афтӕ ӕмбӕлы, уӕд афтӕ уыди. Китайская стена ма разӕй ис, уый зианмӕ чи ацӕудзӕни, чындзӕхсӕвмӕ чи ацӕудзӕни, дзуапп чи ратдзӕни, сыхбӕсты мыггаджы хсӕн. Ды куыддӕр афтӕ дӕхи удынцойӕн, куыддӕр фӕци иу хатт фыццаг, фыццаг рӕстӕджы уже мӕ фыд куы нал уыдис, уый фыццаг аз дис, мад ма уый фӕстӕ фӕцарди. Ӕмӕ уӕд-иу иу хатт мӕрдтӕм дӕр Чочкин афтӕ хъазгӕ, эх, Чочи, ӕвзӕр цы мын бакуыстай? Иу боны дыууӕ-ӕртӕ зианмӕ цӕуын хъуыдис, бахъуыд уый та уый та йӕ къух куыд куыд ӕфтыд. Стӕй фӕстӕмӕ ды куыд загътай, куы нал вӕййынц, уӕд уӕд куыддӕр адӕймаг хъуыды кӕна, уый та куыд кодта ӕмӕ уый дзы ахӕм ситуацийы мидӕг. Куыддӕр афтӕ. Алчидӕр йӕ хистӕрмӕ кӕсы. Ӕмӕ дӕу дӕ фыды цӕмӕй фӕндид бафӕзмын? Алцӕмӕй дӕр. Хорз лӕг уыди. Хорз лӕг уыди. Уӕд та цӕмӕй дӕ уый хуызӕн? Ӕз мӕнӕ фӕндырӕй цӕгъдын и все. Ӕрмӕст дзы иу ӕндӕр иу хуызӕттӕ сты. Йӕхи къухӕй заявление ныффыста строительный техникуммӕ. Мӕ загъта, куы нӕ бахауай, уӕд нӕм стыр зиан уыдзӕни. Ӕмӕ иугӕр аразӕг дӕ, уӕд дын бантысти исты саразын царды? Ома? Хӕдзар. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, цы домӕны ис. Нӕ хӕдзар сараз, бӕлас ныссадз ӕмӕ лӕппу. Дай бог здоровья, все надо. Алцыдӕр сӕххӕст кодтай. Все, в этом отношении забах. Мӕ уӕддӕр дӕ мад дӕ фыд дӕ зӕрдыл куы рбалӕууынц, уӕд арӕхдӕр цы цы рымысыс? Над зӕрнарт. Мад ӕмӕ фыд. Ӕртӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ гыццыл ӕрыгондӕр куы уыдтӕ, уыцы бонтӕ рымысыдтӕн. Ӕмӕ Ерӕй ӕмбарын фылдӕр арӕхдӕр де рмадзы вӕййыс, фылдӕр иунӕгӕй. Ӕмӕ сценӕйӕ куы ацыдтӕ, уӕд дӕ зӕрдӕ нӕ рысти? Но. Ӕнцонтӕй ацыдтӕ? Да. Тынг дзӕбӕх. Тынг дзӕбӕх. Ома йӕ ӕмбӕрстай, уӕд цы фӕндагыл цӕудзынӕ, уый? Ӕмбӕрстон. Куыд зоныс, ӕз ӕмбарын фыццаг уал фаг, йӕ уаг. Алцӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг. Йӕ бӕрц, йӕ уаг, йӕ фаг. Уый лӕг куы не мбары, уӕд бирӕ тӕртӕккӕ хӕлоф кӕнынц. Да, номӕй-номмӕ сӕм нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ ӕз сын афтӕ ӕргом зӕгъин, ӕргом сын зӕгъин, дӕ удӕй цы хынджылӕг кӕныс. Ӕмӕ дӕм гер куыд хъусын, афтӕмӕй дӕ зӕрдӕйы уӕддӕр цавӕрдӕр маст, цавӕрдӕр хъуыддӕгты фӕдыл бацӕуыны, йӕ зын вӕййы, искӕй кой куы фӕкӕнынц, кӕнӕ цавӕрдӕр хъуыддагыл куы нӕ бакусынц. Ӕмӕ мӕм цымыдисаг фӕкасти, дӕ зӕрдӕхудты искуы исчи бацыди? Искусствӕйы кусджытӕй? Ӕнӕуый царды. Ау, куыннӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ уӕд цӕй тыххӕй? Ницӕй тыххӕй. Уый нӕ зӕгъдзынӕн, уадз мӕ дӕ зӕрдӕ хсайа. Нӕ зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ гӕсгӕ? Мӕн йеддӕмӕ никӕй хъӕуы уый. Мӕн йеддӕмӕ. Диссагӕй дзы ницы и. Ӕмӕ ӕрдӕбон куы дзырдта, мӕнӕ гыццылгай маст ӕмбырдгӕ уый аргъ нӕу. Йӕ дзурын аргъ нӕу. Да, йӕ дзурын аргъ. Вот ӕндӕр хуызы ис исты хъуыддаг кӕнӕ миниуӕг ӕмӕ цы нӕ ныххатыр кӕндзынӕ? Куыд дын зӕгъон, мӕнӕ ис ахӕм адӕмтӕ дӕр и, Кӕмӕн нӕ ныххатыр кодтон. Ис ахӕмтӕ. Адӕмы тыххӕй ныффӕрсдзынӕн, фӕлӕ цы цы хабар уыди? Гӕдыдзинад. Гӕдыдзинад. Сайын иу хатт мӕ зӕгъын, сайыс иу хатт. Ӕмӕ дӕ цӕсгом? Ӕз мӕ хӕстӕджытӕй мӕ адӕмӕн кӕддӕр афтӕ загътон, зӕгъгӕ, рӕстӕг ӕрцӕудзӕнис, мӕ мӕ ауӕй кӕндзынӕ. Ӕрцӕудзӕни ахӕм рӕстӕг. Зӕгъ, ууыл бацархай зынаргъдӕр уӕд. Кӕд мӕ уӕй кӕныс, уӕд зынаргъдӕр. Зӕгъ, асламӕй Зынаргъӕй ауӕй кодта? Да. Нет. Фӕаслам кодта? Да. Нӕ зонынц, ахӕм адӕм уӕй кӕнын дӕр нӕ зонынц. Вот там ты. Мӕнӕ нӕ ныххатыр кодтай? На. Кӕд крест сӕвӕрдтон, ууыл крест сӕвӕрдтон. Ома, ахӕм адӕймаг дӕ, ермӕ нӕ хъӕлдзӕг, худӕндзаст, афтӕ загътай, дӕ зӕрдӕйы маст нӕ хӕссыс. Худгӕйӕ. Фӕлӕ иугӕр дӕ зӕрдӕйы ахахх кодтай. Ӕз йемӕ салам дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, ради бог. Фӕлӕ йын дӕ зӕрдӕмӕ фӕндаг нал ис, нӕ? Просто мӕхимӕ нал, нал бауадздзынӕн ис. Нал ӕй бауадздзынӕн. Хӕдзармӕ нӕ ӕмӕ зӕрдӕмӕ. Бамбӕрстон дӕу. Зӕрдӕмӕ нӕ бауад. Мидӕмӕ бацӕуӕд, нӕхимӕ дӕр зынгъдау скӕндзынӕн, фӕминас кӕндзыстӕм. Куыд ӕмбӕлы афтӕ? Ӕддӕмӕ ацыди уый мӕ хӕдзары. Мӕ зӕрдӕ йын нӕ уыди мӕ хӕдзары. Вот. Ӕмӕ фӕсмон та истӕуыл кӕныс, Батрадз? Нӕ. Царды? Нӕ. Ӕппындӕр ницӕуыл? Ӕппындӕр ницӕуыл. Йе рзӕгъӕм ӕртӕккӕ нӕ уарзын уыцы фарста, фӕлӕ мӕм цӕмӕдӕр цымыдисаг кӕсы. Цард ногӕй райдайӕн куы уаид, уӕд исты хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ саразис ногӕй цыдӕр хъуыддаг, ӕви куыддӕриддӕр уыди афтӕ? Хуыцау куыд скодта, куыд сфӕлдыста, куыд рауади, рауади. Тынг дзӕбӕх. Ӕз адӕмы хсӕн ӕгадӕй нӕ баззадтӕн, нӕ, фыццаджыдӕр. Хӕдзар мын и, кӕм цӕрон мын и, цы хӕрон мын и, кӕстӕртӕ мын ис, схъуаг дӕн ӕмӕ. Ома амондджыныл нымайыс Тынг дзӕбӕх дӕн. Тынг дзӕбӕх. Ну, уымӕн ӕмӕ дӕр куы нхъизай постоянно, вот куы дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ цӕуы, дӕуӕй куы ницы аразгӕ уа, нӕ? Кӕд аразгӕ у, ацу бакус. О. Кӕд нӕу, уӕд ныхъхъус у. Та дӕхи дӕ Хуыцауы бар уадз. Да, вот ӕндӕр дзы ницы и. Вот цӕу хъуыр-хъуыр кӕныс, цӕуыл нхъизыс? Кӕд дӕ бон кусын нӕу, уӕд хӕрдмӕ кӕс-ма кӕд, кӕд ӕрхауид, фӕлӕ кӕд ӕрхаудзӕни ма. Фыццаг магнитофон мӕ фыд, мӕ фыд куыд балхӕдтай, зоныс? Къласы мидӕг скъолайы ма ахуыр кодтон. Мӕ се ппӕтӕй ну, математикӕй тынг нӕ уыдтӕн, честно говоря, русский нӕ уыдтӕн, фӕлӕ по пению, охо, се ппӕтӕй хуыздӕр. Ӕмӕ се ппӕтмӕ магнитофонтӕ уыди, мӕ мӕн нӕма. Ӕмӕ лӕгъстӕ кӕнын магнитофонмӕ хъӕуы. На, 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 на. Уже восьмой класс фӕстӕ техникуммӕ куы бацыдтӕн, уӕд фыццаг практикӕ. Ӕмӕ мах ер куы райдтам, ӕмӕ едмӕ хӕдзар, сдаточный хӕдзар кӕй хонынц, уым мӕрзын хъуыди мӕнӕ передачи. Уырдӕм этот, нӕ группа уырдӕм этот, баппӕрстой. Фӕмарста ӕмӕ ӕнӕхъӕн мӕй уӕдӕ цы уыдаид. Ӕмӕ бафыстой мын 72 или 75. Гуыцылыхсоны уыдысты. Фӕлӕ магнитофон уӕддӕр зынаргъдӕр нӕ уыдис. Мӕ фыд загъта, бакусӕм, дам, дын уыдзӕни. Хорз. Бакуыстон, зарплатӕ райстон, бахастон, афтӕ сӕрӕвӕрдтон, Чочиев нӕ фаг кӕны. Афтӕ йын загътай? Афтӕ йӕм дзырдтай, ома Чочиев? Да, папа куы загътаин, уӕд ӕвӕццӕгӕн йӕ зӕрдӕ атыдтаид. Мадмӕ дӕр афтӕ зампон. Кӕнӕ Зинка. Ӕмӕ зын Чочиев нӕ фаг кӕны. Уый кӕдӕмдӕр сыстадаид, искуыцӕй хцагъбард кӕм вӕй. Сыстади йӕ дзыппӕй хца систа ӕмӕ бафтыдта. Мыз афтӕ кӕсын мӕ мӕхинымӕр худын, герай йӕ фыд у. Фӕфыдӕбон кӕнынмӕ кодта. Йӕ сывӕллон удӕй куыд хынджылӕг кодта. Ӕмӕ сӕ куы райстон, ацыдтӕн, бахастон ӕмӕ ма цинӕн кӕрон кӕм уыди мӕ ай фӕстейы лӕууы, мӕ фӕстӕ афтӕ лӕууы, мӕ дам, йе рдӕм ын аргъ зондзынӕ аз дзаумайы. Ёй дӕ фӕрсинаг уыдтӕ. Йе рдӕм ын аргъ зондзынӕ. 10 азы рацыдис, нӕ? Ӕз уыцы магнитофон кӕмӕндӕр балӕвар кодтон, ӕрмӕст мӕнӕ йӕ хӕцӕнтӕ мӕнӕ йӕ кнопкӕтӕ ӕрмӕст ӕрмӕст. Уыцы дзыхъхъы ногӕй мын фӕлӕууыди. Мой дӕр афтӕ мах кусын уымӕн ахуыр кодтой, цӕмӕй аргъ кӕнӕм нӕхи фыдӕбонӕн дӕр, иннӕйы фыдӕбонӕн дӕр. Афтӕ уыдис. Батрадз, адӕймаг цалфӕнды азы йыл куы цӕуа, нӕ, уӕддӕр ӕм вӕййы бӕллицтӕ. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ дӕ хуызӕн зӕрдӕрухс адӕймагмӕ. Йе зӕгъӕм, дӕуӕн ныртӕккӕ цавӕр сты? Бӕллицтӕ? О. Во-первых, хӕстмӕ уӕд сабырдзинад. Ой, о. Это уый се ппӕтӕй сӕйрагдӕр. Мӕнӕн цы нӕ хайрис, мӕнӕ чи цыдис ӕнӕхъӕн бӕсти, уый фесӕфӕд. Стӕй фӕстӕмӕ мӕ гыццыл бинонтӕн ӕнӕниздзинад, афтӕ ӕмбарындзинад, ӕндӕр ницы хъӕуы. Дӕ хӕдзармӕ дӕ цӕуын куы фӕнда, уымӕй хуыздӕр ма цы и. Фӕнда ӕмӕ сывӕллӕттӕ куы уа, уӕд уыдон хормагӕй куы уыдзысты, кӕдӕм цӕуыс? Уӕд уӕд кӕд кӕй фӕнддзӕни? Дӕ хормаг сывӕллон куы кӕуа, уӕд. Значит, кӕмдӕр бакус ӕмӕ зӕрдиагӕй ӕрбацу. Дӕ Дӕ дзыппы къафет ӕрбахӕсс. Уӕд ӕм худгӕ кӕсдзысты, нӕ тӕхдзысты. Ӕмӕ ма ахӕм фарста. А зӕххыл цӕры ахӕм адӕймаг, Чочиты Батрадз. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Зӕгъын Ӕргомӕй. Фӕндыр кӕнын, нӕ? Вот цыдӕр, вот цыдӕр хорздзинад мӕ зӕрдӕйы цыдӕртӕ. Ӕрдӕгконд у нырма, вот цыдӕр операци аразын, цыдӕр это кӕнын. Иунӕгӕй. Рауади мӕ зын афтӕ, молодец, Чочи! Чтоб я был молодец. Молодец мӕ мӕхицӕн дӕр. Цы кӕнай, уый лӕмбынӕг ӕмӕ бӕлвырд скӕ. Ӕмӕ чи зоны, бузныг исчи зӕгъдзӕни хца йеддӕмӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ дӕуӕн бузныг чи зӕгъы, уыцы адӕм бирӕ сты. Стӕй ма мӕм сты, сты, ӕгас Цӕгат Кавказмӕ ма уымӕй дарддӕр дӕр. Стӕй ма мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ды дӕ алы фӕндыры дӕр бауадзыс де нкъарӕнтӕ, дӕ уд, дӕ зӕрдӕйы ахаст. Ӕмӕ кӕд мыййаг уымӕн хицӕн кӕнынц дӕ фӕндыртӕ дӕр иннӕтӕй? Ӕрдӕбон куыд загътон, ӕз мӕхӕдӕг фӕндырдзӕгъдӕг куы дӕн. Ӕмӕ ӕз ӕнӕбар ӕнӕбӕзгӕ фӕндыр, ӕнӕбӕзгӕ зӕгъгӕ, ну фӕндыр уыдзӕни, цӕгъддзӕни, фӕлӕ куыд мӕхи куыд Дӕхи зӕрдӕмӕ куы нӕ куыд зонын, куыд хъуамӕ уа, афтӕ куы нӕ уа, уӕд мӕ не сфӕрсдзӕни. Ды чи дӕ мӕ Дӕхӕдӕг ыл цӕгъдис, зӕгъгӕ. О, вот чем мне. Айраз нӕхионӕн нӕ сывӕллӕтты мадӕн мӕхи фӕндыр цы аразынмӕ. Мӕхи конд нӕу, в смысле, из этих из фидар, о, раджы фӕндыртӕй. Мӕ зӕрдӕ тӕригъӕд у, зӕрдӕ, говорю, ауӕй кӕнӕм, зӕрдӕ, исчи цӕгъдӕд ӕмӕ этот. Ӕз мӕхицӕн скӕндзынӕн, мӕнӕн уӕлдай нӕу, искӕмӕн кӕнын ӕви мӕхицӕн кӕндзынӕн. Ома ма цӕстуарзондӕр дӕ, нӕ? Фӕлтау музык инструмент дарддӕр цӕрӕд ӕмӕ циндзинад хӕссӕд. Ӕз фыццаг мӕхи фӕндыр Сафтуалты Аслан тӕккӕ мӕ фӕндырӕй цӕгъды. Альбинӕмӕ цӕгъдын куы райдыдта, вот куыддӕриддӕр училище фӕци, ӕмӕ ӕнӕ фӕндырӕй Мӕ ӕрыгон лӕппу мӕ нырма хабӕрттӕ разӕй сты. Уадзымӕ йын уа, нӕ? Уадзымӕ йын уа. Уӕдӕ куыд? Чидӕр мын загъта, Сослан, дам, давай этот, дӕсныдӕр цӕгъдын райдыдта. Мӕ гайддӕр ма. Ой, хорз у. Я говорю, уӕдӕ, уӕдӕ хъуамӕ Ӕрыгӕттӕ хистӕрты хуыздӕр куы уой. Зӕронд кӕнын ӕмӕ уӕд размӕ кӕстӕртӕ куы нӕ цӕуой, уӕд куыд уыдзӕни? Айраз Сосланимӕ ныхас кодтам, ӕз сборник рауагътай. Мӕ уый зонын, ӕз нотӕтӕ нӕ зонын. Мӕ зын дӕ сборник ардӕм рахӕсс. Зын кӕнӕм зӕхх кӕм уӕййаг у, мӕ зын балхӕнон. Цытӕ дзурыс, дын ӕй афтӕ ме рбахӕсс. Ӕрбахӕстӕй зӕн ныффысс, подпиши. Ӕз мӕлдзынӕн, мӕ фырт хъуамӕ зона. Мах демӕ иу къӕбӕр хордта, мах тынг тынг дзӕбӕх. Да. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, утӕппӕт музыканттӕ дӕ цардвӕндагыл кӕимӕ сӕмбӕлдтӕ, уый Альбинӕ дӕр, уый Соппойты Валодя дӕр, ӕмӕ ма бирӕ-бирӕ чидӕртӕ, тӕккӕ сӕ номӕй-номмӕ не рхъуыды кӕндзынӕн. Дӕ зӕрдыл дзы ӕппӕтӕй тынгдӕр кӕй бадардтай? Ну, алкӕмӕн дӕр дзы йӕхи куыддӕр бынат уыдис, нӕ? Мӕн Мыстулаты Ирӕйы зӕгъ. Я говорю, фӕрсгӕйӕ дзурын. Я говорю, уый дӕр нотӕтӕ нӕ зыдта, фӕлӕ йӕ ахӕм цагъд кодта уырыссагау звуковедение. Уый бӕрц уыдис, никӕм уыди. Дзиранты Венера дӕр афтӕ уыд. Уый кафӕгӕн, стӕй Ирӕ, Венера уый кафӕгӕн куы цагътой, ахӕм, Уый дӕр фехъуыстон. Ахӕм нӕма зонын. Ну, стӕй фӕстӕ мӕхӕдӕг, дӕр мӕхӕдӕг кафгӕ кодтон ӕмӕ ӕмбарын кафӕгӕн куыд цӕгъдон. Алкӕмӕн дӕр сет. Вот мӕнӕ Сослан куыд фӕзӕнс дихнарь. Йӕ фӕстӕ ма фӕсивӕд лӕппутӕ ис, лӕппутӕ. Уымӕн Нӕ ныхас цӕмӕй райдтам? Да, тынг курдиатджын фӕсивӕд нӕм иртӕккӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр бузныг дӕ, дӕ цардвӕндаг афтӕ кӕй рауад ӕмӕ дӕ тынг бирӕ цымыдисаг адӕмимӕ кӕй сӕмбӕлын кодта, уый тыххӕй. Ай дӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ цард афтӕ куы нӕ рауадаид, уӕд дӕхӕдӕг дӕр ахӕм нӕ уаис. Зӕрдӕхӕлар, адӕмуарзон, иннӕтӕн исты хорздзинад ракӕныны мондагӕй чи цӕры, ахӕм. Ӕмӕ дын уый тыххӕй бузныг, Батрадз. На, фӕрӕдыдтӕн. Жеттама фӕндырӕй ничи цӕгъды, жеттама фӕндырты Ӕмӕ ныртӕккӕ дӕ кой кӕнын. Ӕмӕ на, ай куыд уызоныс, се ппӕт афтӕ куы уаиккой. Фӕндырӕй чи цӕгъды, вот иуылдӕр хъӕлдзӕг сты. Сты? Не сты. Не сты. Вот уый кӕмдӕр ма дзы папа дӕр, мама дӕр кӕмдӕр аххосджын сты уыцы хабары мидӕг. Куыд ӕй фӕзынц, чи дӕ хъомыл кодта, куыд хъомыл кодтой, цы скъолаимӕ кӕимӕ ахуыр кодтай, чи дын ӕз техникуммӕ куы бацыдтӕн, уӕд ставддуртаг лӕппутимӕ уым базонгӕ дӕн. Ну, уыдон фӕстарми уыдысты, восьмой класс фӕстӕ. Уыдон уже мӕнӕ иу, ӕвӕццӕгӕн, аст фараст аз хистӕр уыдаиккой. Мӕ уыдон уым Нальчикы. Уыдон лӕгтӕ уыдысты? Лӕгтӕ уыдысты мӕ зампон чи у, мӕ мад афтӕ сын загъта, мӕ лӕппуйӕ ма ирон лӕг саразут. Ӕмӕ уӕд ставддуртаг уыдысты, мӕ ставддуртӕ Нальчикмӕ хӕстӕгдӕр ардӕм. Ӕмӕ уӕд Джоргубай бадт федтон мӕхӕдӕг фыццаг хатт кӕм сбадтӕн, хӕдзаронтӕ куыд азстӕм, уыд Цард ахуыр кӕнын? Уыдон ма ахуыр кодтой. Мӕнӕй хистӕр уыдысты ӕмӕ стӕй мӕн дӕр фӕндыди, мӕхи фӕндыд. Куы нӕ фӕндыдаид, уӕд тыххӕй дын чи чи скодта, мӕхи фӕндыдаид. Ардӕм куы рбацыдтӕн, уже уже госансамбль тетты вот ам дӕр ӕмӕ кӕйты Хаситы Алик, Тотойты Казбек, это уыдон Кӕуылты адӕм Да, это сӕ кафгӕ баййӕфтон. Ӕмӕ бирӕ хатт уыдис, ӕмӕ Мӕскуыйы концерт дӕттам, ӕмӕ Альбина батахти мӕнӕн Казбекӕн лӕгъстӕ кӕны, дам, хонгӕй, дам, ды слӕу. Командир йӕ къах Казбек слӕууыдис, ма уже пенсии мӕнӕ мӕнӕ кодта, ма куы рацыдис, рӕсугъд лӕг нӕ уыдис, уый кафын дӕр нӕ хъуыди, афтӕ сыбармӕ уже ӕмдзагъд кодтой. Мӕ къухтӕ фӕндырыл мӕ афтӕ скодтон, бадтӕн мӕ кӕсдзынджын. Кӕсгӕ баззадтӕ? Бирӕ мӕ кӕсдзынӕн. Я зритель, зритель рауад. Уый Алик дӕр афтӕ. Ну, бирӕтӕ, бирӕтӕ. Тынг разы дӕн, тынг Хуыцауӕй бузныг дӕн. Альбина йӕхӕдӕг. Альбина йӕхӕдӕг кӕуылты. Кино. Кино. Афтӕ фысмӕ йӕ бахъуыды кӕн. Ӕмбарын дӕ. Мӕ дӕхӕдӕг иунӕгӕй куы аззайыс, уӕд вӕййы афтӕ, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕхицӕн исты цагъд фӕкӕныс. Уӕдӕ? Ӕмӕ цы цагъд вӕййы? Цы сусӕг кӕнын? Зӕрдиагӕй зӕгъыс? Уымӕй рӕсугъддӕр цагъд нӕй. Цыбыр ӕмӕ рӕсугъд. Кӕсгӕттӕ зарынц иронау, балхъайрӕгтӕ зарынц иронау. Кӕмфӕнды кӕнӕ мӕхъхъӕл дӕр ма зарын куы райдыдтой. Уымӕн ӕмӕ цӕгӕйдӕр мӕн ахӕм цыбыр йеддӕмӕ нӕу, мӕ дзы уый бӕрц цыдӕр, цыдӕр дзы и мӕнӕ Хорз зарӕгӕн, хорз зарӕгӕн мӕ хорз цагъдӕн райгуырди райгуырди. Ӕмӕ куыд сырӕздзӕни, уый ничи зоны. Понимаешь, вот адӕмӕй куыд бамбардзысты, уый, уый афтӕ вӕййы, ӕмӕ мӕ хайӕ седтӕмӕ нӕу, мӕнӕ зӕронд чимтӕ, та да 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 да, все. А я седтӕмӕ нӕу, ой, ой. Мӕ куы цӕгъдай, уӕд иуылдӕр разилынц. Это осетины, это вот опять осетины виноваты. А я седтӕмӕ нӕу. Ӕмӕ дзы цас уыцы цыппар такты цас диссаг банызон. Иркӕсыс, ам дӕр нӕ зӕрдӕтӕ иухуызон разындысты, нӕ зӕрдӕйы ахаст. Ды дӕр уарзыс уыцы зарӕг, мах дӕр ӕй уарзӕм. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы сӕргонд дӕр гыццыл фӕивтам ӕмӕ мы йӕ зарӕгмӕ гӕсгӕ скодтам. Ӕмӕ иугӕр уый дӕ уарзон мелоди у, ӕмӕ иугӕр абон ахӕм ӕмном программӕмӕ программӕмӕ сӕмбӕлдтӕ, уӕд мын ӕхсызгон у. Ӕрдӕбон дӕр ӕй куы загътон, ныры онг афтӕ демӕ комкоммӕ зонгӕ нӕ уыдыстӕм. Куыддӕр афтӕ рауад цард. Уый дӕ амондӕн. Нӕ йӕ зонын. Ӕмӕ дын бузныг, абон рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй ӕрбацыдтӕ, зонын ӕй, ӕнӕвдӕлон дӕ, цыдӕр хъуыддӕгтӕ дӕ ис. Уӕлдай бузныг та дын уый тыххӕй, ӕмӕ кӕд афтӕ парахатӕй нӕ, ирон нӕлгоймагӕн афтӕ не мбӕлы, фӕлӕ уӕддӕр дӕ зӕрдӕйы дуар гыццыл базыхъыр кодтай, ӕмӕ дзы цы ис, уый раргом кодтай. Ӕз ӕдзухдӕр фӕзӕгъын ӕмӕ йӕ кӕддӕриддӕр дзурдзынӕн, ӕз ӕргом адӕмы тынг бирӕ уарзын. Мӕ чи нӕ уарзы ӕргом? Уымӕн ӕмӕ иуӕй-иутӕ дзы тӕрсгӕ кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ комкоммӕ дзурынц. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та ӕргом адӕм сӕ зӕрдӕйы хиндзинад нӕ дарынц. Мӕнгарддзинад сӕм нӕй. Се нкъарӕнтӕ, сӕ зӕрдӕйы ахаст, сӕ зӕрдӕйы уарзондзинад, се нӕуынондзинад ӕргомӕй Сӕ цӕсгомыл дӕр бӕрӕг уыдзӕн, стӕй дын ӕй комкоммӕ дӕр Се ппӕтӕн дӕр ӕнцон у. О. Ӕмӕ дын мӕ зӕрды ис мын ахӕм гыццыл лӕвар скӕнын. Фыццаджыдӕр у, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕйы дуар. Зӕрдӕйы дуӕрттӕ гомгӕнӕн дӕгъӕл. Гыццыл дзаума, фӕлӕ йӕ ахадындзинад бирӕ. Спасибо. Уымӕй уӕлдай ма дзы мах бауагътам нӕ уарзондзинад, ӕз та мӕ уазджыты се ппӕты дӕр уарзын. Ӕмӕ дын ацы дзаума фӕуӕд амонды хос. Дӕ фӕндӕгтӕ гомгӕнӕг, дӕ бӕллицтӕ ӕххӕстгӕнӕг, стӕй кӕд миййаг ис ахӕм адӕймаг, кӕй зӕрдӕйы ахаст базонын дӕ фӕнды, уӕддӕр иуылдӕр иухуызон не сты. Уӕд дын ацы дзаума ӕхсызгон фӕрӕз уыдзӕни, ӕмӕ дын ӕй тынг зӕрдиагӕй лӕвар кӕнын. Ӕхсызгонӕй йӕ айс. Батрадз, бузныг дын. Бузныг дын, бирӕ азты аивадӕн лӕггад кӕй кӕныс. Бузныг дын, ӕдзухдӕр мӕнӕ ахӕм хъӕлдзӕг кӕй дӕ. Кӕд дӕ зӕрдӕйы маст вӕййы, уӕддӕр цард цард у. Уӕддӕр ӕй ӕргомдӕр нӕ кӕныс, иннӕйӕн дӕр маст нӕ кӕныс. Стӕй ма хорзыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, банымайӕн ис, ӕмӕ уый дӕуӕн бузныг ахӕм кӕй дӕ. Иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн дӕхи ныхас. Дӕуӕн алы хъӕуы дӕр ис фысым. Уый та амонд у. Ӕмӕ нӕ хистӕртӕ куыд дзырдтой, адӕмы фарн бирӕ у, зӕгъгӕ, иумӕ хайджын дӕ. Бузныг, бузныг. Ӕмӕ дын сӕфт макуы уӕд. Уӕвгӕ нӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ нал аивдзынӕ. Адӕймаг азтӕ куы цӕуы, уӕд нал аивы. Фӕлӕ сӕйрагдӕр, ӕнӕниз у ӕмӕ цы фӕндагыл лӕудтӕ, йӕ мадӕн бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕ къухы бафтыд. Бирӕ цӕры, бирӕ. Бузныг дын. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕй тынг бирӕ адӕмӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Чочиты Батрадз.